Hey Malik. Hey. Ciao. Ciao. Buon Appetit! Okay? Hast du eine Hi, piglia bein. Fetg. Hi, hi. Vai vem fom? Na, ti bun. Ok, ve. Hi. Uaina lungurus. Tu l'hai allura far. La mia guarda zuppar? Hi, che Hi. buona idea. Ok, buon. Chi dombra? Eh, dombra. Ok. Ok. Giovanni? Ma ti potessi già dombrar qui io. Questo qui io. 26, 27. 30. E vegn! Corina. Guarda là, questo cult da bandiers. Svelt Jana, in cumün per aiüt. Ai, telefonai alla polizia. Guarda là. Ai, cosa avvisano? Svelta va! Ui, e vem fuggì da questo. Telefonare alla polizia. Dios mio! Non so se mi vera. Oh no, scontra bandiera tutta mia. Scheiße, ce ne fa? Io sono Elin. Non sa, non c'è il telefono adesso. Milena telefona. Piglia io. Ciao. Hallo? Scontra bandiers en tutta mia. Na, ils contrabandiers han tutta mia. No. Ho telefonà la polizia. Guardai prossim vo. Hi, qua faina. Ciao. Telefona tü. E non riv plü. Ok. Polizia chantunala Grischun, tge es capità? Allegra, quist Kaja. Qui a Ftan sun contrabandiers e quels han tut a mia. Ingio precis? Noi eschan a Ftan. Quantas persunas sun pertoccas? Tschinch persunas. No eschan in viadi. Fai svelt. Fin davo. Ciao.